Atma Namaste. Atma oznacza dusza. Namaste, kłaniać się. Atma Namaste, dusza we mnie, kłania się duszy w Tobie. Bądź światło we mnie, kłania się światłu w Tobie. Bóg we mnie, kłania się Bogu w Tobie. Jest to powitanie na poziomie duchowym. Zamiast mówić cześć, dzień dobry, tutaj witamy się na poziomie energii. Moc błogosławieństw, Atma Namaste.